bahlale emtshatweni kanti zange omnye wamenza omnye. Le nto ndizathela kuni awuzuyifumana eBhayibhileni, kodwa ibhaliwe apha engqondweni yam nasemoyeni wam. Uba ufuna i-success emtshatweni nokuthi oluthando lomtshato liye likhula. Yabona kuba ndibuyanga ndiyabona utata uGaphuza sarhatyelelwa lagqithi xa esebenza ubuya ngayo ndivilila laa ntokazi ngoku kule 26 years isandililela xa nam xa ingekhoyo elaa xesha ebizawubuya ngalo ligqithile ndiyembone sesisihla. Yintoni banga loo nto? Ukukhula ukhula njengoba siguga nje siguga lona liyalibalitsha. Ingxaki le yabaphuza kube njalo senzana kwenziwane emtshatweni. Lo omtshatile mntakasangova zange kabe nenye indoda enguwo. Ndinike le mfihlelo ayinawo ngayikhona nje ngoba umane uthi awum-understand lo muntu wakho. Problem iyi-one qha. Wewethu benimdelele apha endlini intanga eyazi le ntwana tamthula xa ndizithi ntanami mamela ke bra zawenza umzekelo ngawe ungahlupheki. Ngubhuti Otto lo. Ubani? Ubhuti Otto. Yazi umtata Otto. Ngeke ngubhuti Otto lo. Utshate usisi uNontando. Uodwa Gaphuza kwiminyaka esixhenxe yobuntwana bakhe zange abe nenkosikazi eyile
wayenenkosikazi engunina. Kwiminyaka emihlanu yobuntwana, esixhenxe yobuntwana, yabasibhozo, yabalithoba, yabalishumi nanye, linambili, linantathu. Kwala kumnyaka kulo mihla yabo odwa bona, kwiminyaka yeshumi elinanhlanu, kwadivelopha omnye unkosikazi uye ongenazo bonke ii-characteristics zikamama wakhe. Ongenguye lo, thetha nami, ongenguye usisi nabasisi bani? Usisi Nontando ubhuti odwa ayingula mfazi wayenaye, yile ntombi wayithandayo. Now ukuze abe ngulo mfazi anani uOdwa nje bemapha phambi kwam until ngothethayo mna Mjongisi usenala mfazi wayedevelophe i-character yakhe okanye ii-characteristics zakhe ena 15 years. Now ukuze ke uNontando abe nguye lo mfazi wakhe kufuneka kube khona i-transformation ezawusuka kulo mfazi lapha kuwe aye kulaa ntombi oyithandileyo. I-vice versa ke nosisi Nontando zange abe nendoda enguOdwa, waba nendoda umfazi kwi-3 years ages yakhe until up to 10 obhilileyo, enendoda enguyise phambi, eneempawu zikayise. Ulowethi mntandithatha mna manendingaze ndihlangu zikayise, indoda yam ihlangu ezifana ezikatata. Uba ke loo ntombi benelishwa longakwazi ukumtshintsha umyeni, soze indoda yakho ifane noyihlo ubomi. Funeka ndithe kuwe